Nyob zoo na, hnub no tuaj ua ncuav noj na. Ncuav pob kws os, ncuav pob kws coj mus zom ces mam coj los puab muab cub tau siav li no na. Tseem kub kub heev li os, ib chim txias mas mam li muab coj mus ci dua mam noj mas haj yam qab na, noj no los kuj qab thiab. Peb cub lub tswv zoo li no, lub tswv keev xeeb tawm tshiab li no kiag. Cov ncuav nplaum mas thiaj yog ncuav nplaum tiag tiag. Nplaum, nplaum dhau yom, nws lo tej no tag. Maj mam thau, kub kub tes. Ncuav nplaum ces nplaum no yom. Tej lub no me me ais li no, lub loj lub me muaj na. Tseem nplaum ces tsis tau qhuav ces tseem nkaus li no na. Qab qab heev li os, qab ziab. Muab ci tau daj daj mas haj yam qab os. Kub kub, kov tsis tau li os, kub dhau. Txhob mus khaws taum no me tub. Fws sov sov, kub dhau. Lub tsu no zoo paub ncuav qhwv ncuav tiag tiag lub tsu no. Cov tsu mas npaum cas sau nthwv tuaj xwb mas. Nws yeej tuaj li os, txawm nplaum los yog koj foom thiaj tias siav no. Lub tswv no cub tuaj zoo heev li os. Ib tsum no mas ntau tas zog hauv lawm. Rau dej sab hauv ces yus mam li pua daim pauv tsu ces cia li tso ncuav rau saud xwb. Ces cov pa tuaj ces yeej tsis tawm li, yeej tuaj tag nrho rau saum no ces tuaj zoo kawg no, cub mov los mov siav zoo kawg. Ib thoob nab xis tib tau ntim tas. Twb tsis puv. Me chim thaij ci no mam li thaij nej saib dua na.